So what we're going into, we've been talking about summer hits and some songs that we sing. I więc o czym ostatnio słuchaliśmy, to nasza seria Letnia, Lista, Przebojów o naszych piosenkach. And most of our songs, they're all about focusing on glorifying and praising God for who He is. Większość naszych piosenek to są takie piosenki uwielbiające, które się skupiają na tym, żeby oddać Bogu chwałę. But I can remember growing up when I was a kid, I loved doing everything my dad would do. Ale kiedy ja dorastałem jako dziecko, zawsze uwielbiałem robić wszystkie te rzeczy, które mój tato robił. And so he was an American football coach when I was a little kid. On był trenerem amerykańskiego futbolu, kiedy byłem mały. Which means he would yell. Więc on krzyczał. You know, and so he would get down in this stance. Więc on tak by stał, wiecie? And then that's how he would yell at the players, telling them what to do. I tam z boku zawsze tak właśnie krzyczał w takiej pozycji. So 3-year-old me. I taki ja, 3-latek. I would get down right next to him during spring training. Stałbym zaraz obok niego na And I would try to yell too. I też bym krzyczał. You know, whenever he would use different words, not bad words, but different words. Kiedy on używał różnych słów, nie brzydkich słów, tylko różnych słów. So I would try to imitate what he was saying. Więc ja też próbowałem i też używałem. And that's how all of us, that's actually a form of worship, is imitating. I to jest, wiecie, taki sposób uwielbiania. My imitujemy, kopiujemy. So for many of us, that's oftentimes how we live our life. I tak bardzo często my żyjemy swoim życiem. So things that we imitate, we are actually worshiping on some level. Więc to, co imitujemy, kopiujemy, w pewien sposób też i uwielbiamy. So the clothes we wear, someone somewhere, we're like, oh, we like that. Nawet ubrania, które nosimy, ktoś gdzieś tam, wow, super wygląda. So maybe our picture of how our relationships should be or different things, we're actually imitating someone else almost every time. Relacje, które widzimy, też chcielibyśmy imitować, no bo wiecie, no tak robimy, what nie? I love about this song, the blessing that we just sang, i to, co ja uwielbiam w tej piosence, błogosławieństwo, którą przed chwileczką śpiewaliśmy, is it's a prayer from the heart of God. To jest modlitwa prosto z serca Boga. Turn with me to number 6. Otwórzcie liczb 6. So sometimes it's incredible that we get to sing what God has said about us. I to jest niesamowite, że my czasami możemy śpiewać coś, co Bóg powiedział o nas. And just like I tried to copy my dad. I tak jak ja próbowałam kopiować mojego tatę. And learn from him. I uczyłem się od niego. We can partner with what God is saying and declare it over our lives. Możemy partnerować razem z Bogiem i mówić to, co on mówił o nas. Number 6, verse 24. Liczb 6, 24. This is a really famous passage. To jest bardzo znany fragment. So it's called many times the Aaronic blessing or the high priest blessing. Bardzo często jest nazywany modlitwą Aarona albo kapłańską modlitwą. Because Aaron was the first priest of Israel, and so this is what God told him to declare over people. Ponieważ Aaron był pierwszym kapłanem Izraela i to jest, co Bóg mu powiedział, żeby zrobił. Starting in verse 24. Zaczynamy w wersecie 24. May the Lord bless you and keep you. Niech ci błogosławi Pan i niech cię strzeże. May he make his face to shine upon you. Niech rozjaśni nad tobą oblicze swoje. And be gracious to you. I będzie łaskawy wobec ciebie. May he lift up the light of his countenance on you. Niech rozjaśni oblicze swoje nad tobą. And give you peace. I da ci pokój. That's an amazing prayer. To jest niesamowita modlitwa. That is an incredible prayer. To jest niesamowita modlitwa. This is what God told the high priest to pray over the people. To jest coś, co Bóg powiedział kapłanom, aby modlili się nad Izraelem. So just as the song says, if you don't hear anything else today, i tak jak ta piosenka tam mówiła, i może to jest jedyna rzecz, którą wy dzisiaj usłyszycie. Knowing this is the prayer God commanded the spiritual authority to pray over Israel. Wiedząc, że Bóg nakazał tą modlitwę jako taki autorytet duchowy. I'm convinced, and you should be convinced that God is for you. Ja jestem przekonany i wy powinniście być przekonani, że Bóg jest dla was. If you don't know anything about God except that this is what he wants us to pray. I jeżeli nie wiecie niczego innego o Bogu, tylko to, że to chce, żebyśmy się nad sobą modlili. The conclusion I have is he is for you. Moja konkluzja, wniosek jest taki, że on jest dla ciebie. So that's why we sing, that's why the words of this song is so powerful. Dlatego te słowa tej pieśni są takie mocne. Because he is for you. Dlatego, że on jest dla ciebie. And so every year or every day, każdego roku, każdego dnia, 2 times a day, 2 razy dziennie, the priest would step out of the temple. Kapłan wchodziłby do świątyni.
and he would pray this prayer over the people. Przepraszam, wychodził z świątyni i modlił się nad ludźmi. So if you were walking by the house of God, I jeżeli przechodziłeś koło domu Bożego, you would hear this prayer. słyszałbyś tą modlitwę. What's more specific is he would pray specifically over the children of Israel. A co było bardzo szczególne, to on się w szczególny sposób modlił o dzieci Izraela. Why? Dlaczego? Because the blessing of God extends to generation, to generation, to generation. Ponieważ Boże błogosławieństwo jest przekazywane z pokolenia na pokolenie na pokolenie. When you hear about the God of Israel, what does it say? Kiedy słyszycie o Bogu Izraela, to co słyszycie? He's the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Że on jest Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Why is he saying that? Dlaczego to mówi? He's the God of one generation, the next, and the next. Bo on jest Bogiem jednego pokolenia, potem drugiego pokolenia, potem trzeciego pokolenia. So they would pray the prayer. So as a kid, you would hear this prayer being prayed over you. Więc jako dziecko słyszałeś tą modlitwę, którą wypowiadano. Knowing this is the heart cry of God for you. Wiedząc, że to jest Boże wołanie Jego serca wobec ciebie. So I think what we need to get into though today is some definitions. Więc co uważam, że powinniśmy zrobić, to wejść do definicji, wiecie, Who poznać likes je. definitions? Kto lubi definicję? My wife. Moja żona. It's very true. This is a bit... I'm just scooting here. I'll move my Bible. There you go. There. We need more space. Yes. They change Potrzebujemy things. więcej tutaj miejsca. So I like to move around and I don't want to hit on you. Tak. Wiecie. So, are you good? Yes, I'm good. Okay. We need to get some definitions. Musimy poznać trochę definicji. So the Lord bless you and keep you. What is he saying? Więc Bóg błogosławi cię i cię chroni. Co to znaczy? The Jewish context for blessing would be to give you the greatest opportunity for success. Ten izraelski kontekst to był, że Bóg daje ci takie niesamowite możliwości, żeby mieć jakiś sukces, żeby w ogóle mieć sukces. And the phrase to keep you, I ta fraza, żeby cię trzymać, the picture they would have in their mind would be like a wall of thorn bushes. I obraz, jaki oni by mieli, to jest taki, wiecie, taka ściana drzew albo krzewów, So that nothing could come in. taka, która powoduje, że nic nie wchodzi. It was a wall of protection. To jest taka ściana ochronna. So let's look at this prayer. Więc zobaczmy tą modlitwę. May God give you the best opportunity for success. Niech Bóg da ci najlepsze możliwości, żebyś osiągnął sukces. And may he have a wall of protection around you. I niech będzie wokół ciebie ściana bezpieczeństwa. May he make his face shine on you. Niech Jego twarz będzie rozjaśniona nad tobą. Niech nad tobą świeci. That sounds weird. To dziwnie brzmi, nie? And be gracious to you. I będzie łaskawa wobec ciebie. What is this face shine on you? What is he saying? A co to znaczy? To świecenie twarzy nad tobą. Because of the grace of God, the favor of God rests on our lives. Ponieważ jest Boża łaska, Boża przychylność na nas spoczywa. Because he was gracious and because Jesus came, we now have God's favor. Ponieważ On jest łaskawy i Jezus przyszedł, my mamy Jego przychylność. Even when we don't deserve it, Nawet kiedy na to nie zasługujemy. his favor is with us. Jego przychylność jest z nami. Because he's a God full of grace. Ponieważ On jest Bogiem pełnym łaski. May he lift up the light of his countenance upon you. Niech rozjaśni oblicze swoje nad tobą. The best way to explain that is literally the very presence of God is with you and in front of you. Najlepiej, jak możemy to wytłumaczyć, to Boża obecność jest z tobą i wokół ciebie, przy tobie. And give you peace. I da ci pokój. The biblical understanding of peace is wholeness. I biblijne rozumienie pokoju to jest takie, wiecie, pełnia życia, całość. Or completeness. Albo taka właśnie całość. It's not this nice, oh, this feels good. To nie jest takie, o, jest super fajnie. But it's this picture of your complete whole. Ale to jest obraz tego, że jestem całkowicie pełny. We're made whole in the presence of God. Jesteśmy całością, pełnią w Bożej obecności. So this is the definition and the picture of this prayer. I to jest definicja i obraz tej modlitwy. And I want to show you through the story of Jacob how this plays out in many of our lives. I chciałbym poprzez historię Jakuba pokazać wam, jak to w naszym życiu może wyglądać. So Jacob was born to Isaac. Jakub urodził się Izaakowi. And he had a twin brother named Esau who was a little bit older than him. I miał brata Ezawa, który był troszkę bliźniakiem, bo on był troszkę od niego starszy.
So whenever the time came for Isaac to bless his sons, I kiedy nadszedł ten czas, że Izaak miał pobłogosławić swoich synów, Esau, as the firstborn, would receive the extra blessing. Ezaf, ponieważ pierwszy się urodził, otrzymałby dodatkowe błogosławieństwo. So Jacob was Więc- tricky. Więc Jakub był takim, wiecie, And przebiegły. he tricked his father into giving him the blessing. I wiecie, He tricked his father into giving him Esau's blessing. okłamał swojego ojca, żeby przechytrzył. Jemu się należało jego Ezafa błogosławieństwo. As you can imagine, Więc Esau was mad. Więc jak sobie wyobrażacie, Ezaf się zdenerwował. So Jacob escapes to go live with his uncle. I Jakub ucieka, żeby mieszkać ze swoim wujkiem. And while he was traveling, he lays down one night, takes a nice sleep in the open air. I kiedy sobie tak podróżuje, jednej nocy się położył, przespał się, wiecie, pod gołym niebem Jacob has this dream. i ma ten sen. He sees a ladder and angels ascending and descending from heaven. I widzi drabinę, po której aniołowie zstępują i wstępują do nieba. He hears the voice of God. I słyszy Boży głos. Jacob, I'm going to be with you. Jakubie, ja będę z tobą. Jacob, I'm going to bless you. Jakubie, będę cię błogosławił. You're going to be made into a mighty nation. Będzie z ciebie wychodził potężny naród. From you, Jacob, Z ciebie, Jakubie. all the families of the earth will be blessed. Wszystkie rodziny tego świata będą błogosławione. That's a pretty awesome dream. To jest super sen, nie? So now, Jacob goes, he lives with his uncle. I Jakub idzie dalej i mieszka ze swoim wujem. He gets married a couple of times, which you can read that story. That's interesting. Kilka razy wychodzi, żeni się, więc możecie o tym sobie przeczytać w Biblii. People in the ancient time, they have some weird stuff. Wiecie, ci starożytni ludzie to tam naprawdę mieli szalone pomysły. So he gets married and he becomes extremely successful. Żeni się, przepraszam, nie wychodzi za mąż. Żeni się i jest bardzo błogosławiony. So he has a big family, 11 sons. Ma dużą rodzinę, 11 synów. He has he has many servants and flocks of sheep. Ma wielu służących, ma, wiecie, stada owiec. The blessing that he heard from God is happening. I to błogosławieństwo, które usłyszał od Boga, się dzieje. But now he's reached a decision. Ale w końcu dochodzi do decyzji. He has to return back to his home. Musi wrócić do swojego domu. But to do that, he has to go through the land of his brother Esau. Ale żeby to zrobić, musi przejść przez terytorium Ezawa. As you can imagine, they didn't leave on great terms and they did not send Christmas cards to each other. Jak już pewnie zauważyliście, nie było między nimi dobrze, nie wysyłali sobie kartek na Boże Narodzenie. So Jacob was scared. Jakub się bardzo denerwował. So because he's tricky, he created a plan. A ponieważ jest chytry, wymyślił sobie plan. I'm going to divide everything I have into two. Rozdzielę wszystko, co mam, na dwie części. And I'm going to put them across the river where Esau's land is. Część dam na drugą stronę rzeki, gdzie jest terytorium Ezawa. Then if Esau comes and takes one of them, I can escape with the other. I jeżeli on przyjdzie i weźmie sobie tą część, to ja mogę zresztą uciec. This is the fearless leader. To jest ten, wiecie, taki nie denerwujący się lider. Yeah, that's who you want, Nieustraszony. right? Tak, to jesteśmy my? So here he is. He has set all of the blessing of God in front of him, between him and his problem. Więc całe błogosławieństwo, które Bóg mu dał, rozdzielił i postawił przed sobą pomiędzy Ezawa i siebie. And he finds himself once again traveling and all alone. I znów znajduje siebie w pozycji, w której sam podróżuje. Let's talk about the blessing of God for a moment. I porozmawiajmy chwilę o błogosławieństwie Who Bożym. wants to be blessed by God? Kto chce być błogosławiony przez Boga? Thank you. We actually had one verbal confirmation. Ja jedno słowne potwierdzenie. Blessed by God. Błogosławieni przez Boga. How many of us Ilu z nas have this picture that we're going to receive God's blessing by going to God's Galleria? Mamy taki obraz, że my jesteśmy błogosławieni przez Boga i idziemy do takiej Bożej galerii. And we're going to shop through all the blessings God has. I będziemy sobie tak, wiecie, robić zakupy poprzez te wszystkie Boże błogosławieństwa. Oh, nice job. Thank you. Super praca. Oh, I'll Dziękuję. take the house. O, dom, good ekstra, car. dobry samochód, Nice family. fajna rodzina. And it's like we're just shopping through and going to find our blessing in God's Galleria. Więc robimy sobie takie te zakupy w Bożej galerii błogosławieństw. And so we get these things and we pray for these blessings
because we want to protect ourselves from our problems. Więc my modlimy się i chcemy te błogosławieństwa tylko dlatego, że chcemy być bezpieczni. I think many of us, that's what we think of when we pray for God's blessings. I bardzo często my tak właśnie myślimy, kiedy modlimy się o Boże błogosławieństwa. Just like Jacob. Tak jak Jakub. I'm going to put my blessings and insulate me Więc wszystkie moje błogosławieństwa postawię przed sobą i się tak odizoluję from the world. od świata. And now it's great. I teraz jest super. I have my blessings. Mam moje I'm błogosławieństwo. going to go shopping again at God's Gallery in a Idę couple of sobie weeks. znów zrobić zakupy w Bożej Galerii na kilka tygodni. And I'll keep having this nice wall of God's blessings from the world around me. A tutaj będę miała taką super ścianę Bożych błogosławieństw, która będzie mnie oddzielać od świata. But here's the thing. Ale to jest taka rzecz. If we treat God's blessing like that, we're going to find ourselves just like Jacob. Jeżeli będziemy traktować Boże błogosławieństwa w ten sposób, będziemy tak jak Jakub. Here he was, Tu sobie stał, a wealthy man. bogaty człowiek. God had blessed him over and over and over. Bóg mu błogosławił raz za razem. Yet he found himself in the exact same situation he was 50, 60 years before. A i tak znalazł się w miejscu i w sytuacji, w której był 50-60 lat wcześniej. Alone, Samotny, scared. przestraszony. And then what happens that night? I co się stało tej nocy? He wrestles with God. Zmaga się z Bogiem. How many of you felt life hasn't gone your way? Ilu z was czuło się tak, że życie was trochę przytłacza? Why haven't you insulated me, God, with blessings? Boże, odizoluj mnie tymi błogosławieństwami. And you may find yourself, I może znalazłeś siebie, it's like you went to God's Galleria, poszedłeś do tej Bożej Galerii, turns out the blessings weren't what you thought. odkryłeś, że te błogosławieństwa, które myślałeś, że są, to wcale nie są. You didn't read the no return policy. Nie przeczytałeś tej takiej, wiecie, drobnym druczkiem napisanej informacji. And now you're sitting here saying, God, I feel scared. I siedzisz sobie i myślisz, Boże, jestem I'm przerażony, alone. jestem samotny. Maybe we should wrestle. Może powinniśmy się trochę Because pozmagać. that's what happens in Genesis 32. I to się właśnie dzieje w rodzaju 33. Jacob and God wrestle all night long. Jakub i Bóg się zmagają, walczą ze sobą. I don't know how long that night was, but it was long. Nie wiem, jak długo ta noc trwała, ale chyba to była długa noc. 8 hours, 8 godzin, 10 hours, I don't know. 10, nie wiem. There was no breaks. Nie było przerw, And day was coming. dzień nadchodził. And God said, let me go. I mówi Bóg, pozwól mi odejść. I will not let you go until you bless me. A Jakub mówi, nie puszczę cię, nie pozwolę ci odejść, dopóki mnie nie pobłogosławisz. And it's at this moment something changed for Jacob. I właśnie w tym momencie coś się zmieniło dla Jakuba. See, Jacob means the deceiver. E, The deceiver or the Jakub trickster. znaczy ten oszust. He says, you will no longer be known as Jacob. A Bóg mu mówi, nie będziesz znany już jako Jakub, You'll be known as Israel. ale będziesz znany jako Izrael. One that can strive, that can stand face to face with God. Ten, który może stać i wytrzymał, stojąc twarzą w twarz z Bogiem. You see, what's interesting, from generation after generation after generation after this time, I co jest interesujące, to pokolenie przez pokolenie przez pokolenie, od tego momentu the people of God were not known as the Jacobites. Boży lud nie jest znany jako Jakobici, They were known as the Israelites. ale byli znani i są znani jako Izraelici. Why? Because the blessing of God extends from generation to Dlaczego? generation to generation. Bo Boże błogosławieństwo przychodzi z pokolenia na pokolenie na pokolenie. What's more is Jacob's identity changed. I co się wydarzyło, to to, że Jakuba tożsamość się zmieniła. And he realized the greatest blessing of God is that God is with him. I jego największym błogosławieństwem jest to, że Bóg jest z nim. And that God is for him. I że Bóg jest dla niego. That means God's blessing is unlimited. To znaczy, że Boże błogosławieństwo nie ma granic. So I no longer have to use the temporary blessing God's given me to protect me from the world. To znaczy, że nie muszę używać tego takiego terminowego błogosławieństwa, żeby się But odgrodzić. read this in Genesis 33 this week. Ale czytajcie w rodzaju 33 w tym tygodniu. What happens the next day when he meets Esau? Co się dzieje, kiedy on następnego dnia spotyka Ezawa? He puts all his blessing together. Całe jego błogosławieństwo, to co ma, jest razem. And Jacob, I Jakub who now walks with a limp from wrestling with God, idzie utykając, no bo zmagał się z Bogiem. walks in front. Idzie przed. Israel is in front. Izrael jest z przodu. Why? Dlaczego? Because he realized something. On coś zrozumiał. The blessing of God
Boże błogosławieństwo. It's not to keep me from my problems. I to nie jest to, że mnie to utrzyma z dala od moich But problemów. when I understand my identity, Ale kiedy rozumiem swoją tożsamość, I realize to rozumiem, that God blesses me że Bóg mnie błogosławi so that I can be a channel for the blessing of God to flow into the world. i wtedy ja mogę być kanałem, przez który przepływa błogosławieństwo dla reszty świata. I don't have to hide behind the blessing. Nie muszę się chować za błogosławieństwem, I can boldly walk in front. ale mogę z odwagą iść przed nim. Let's have the band come up Niech zespół przyjdzie. and let's just sing this one last time together. I jeszcze raz zaśpiewajmy tą pieśń. The blessing of God. Boże błogosławieństwo. May the Lord bless you and keep you. Niech Bóg cię strzeże i błogosławi. And his face shine upon Jego you. twarz niech rozjaśni się nad tobą. May he be gracious to you. Niech będzie łaskawy wobec ciebie. May he lift up the light of his countenance upon Niech you podniesie swoje oblicze i rozjaśni je nad tobą. and give you peace. I da ci pokój. What is this prayer? Co znaczy ta modlitwa? It's a prayer of God for you. To jest modlitwa Boga dla ciebie. But what's the most amazing thing about God? Ale co jest najbardziej niesamowitą rzeczą o Bogu? Is he takes everything he wants to give you Że bierze wszystko to, co On chce dla ciebie and multiplies it i pomnaża for the next and the next dla and the next. następnych i następnych i następnych. So this is not a song about going to God's Galleria. To nie jest piosenka o tym, żeby iść do Bożej galerii, This is a song about standing in front ale to jest piosenka o tym, żeby stać z przodu and saying, God, i mówić: Boże, you're unlimited. jesteś nieograniczony. Your blessing unlimited. Twoje błogosławieństwo jest nieograniczone. Let me be that channel that flows through so that the world can know the God of Israel. Pozwól mi być tym kanałem dla błogosławieństwa, żeby świat Ciebie poznał. What you find, you can read the rest of the New Testament. Możecie odkryć dalej, czytając Nowy Testament, The world was always took notice of the God of Israel. że świat zawsze zwraca uwagę na Boga Izraela. You see, Jacob's name changed. Jakuba imię się zmieniło. His identity changed. Jego tożsamość się zmieniła. But God chose to associate himself with the people he blesses. Ale Bóg zawsze się jakby utożsamia z ludźmi, których błogosławi. And because of that, the world knew the God of Israel. Z powodu tego świat znał Boga Izraela. That's our greatest blessing for To each and jest every one. nasze największe błogosławieństwo So dla let's siebie stand nawzajem. and sing that in faith. Więc powstańmy, śpiewajmy to z wiarą, As a declaration. jako taka ogłaszanie, Our God is for us. że Bóg jest dla nas. We pray for his blessing. Modlimy się Jego błogosławieństwem. Not to protect ourselves from the world, Nie żeby siebie chronić przed światem, but to take his blessing to the world. ale żeby zabrać Jego So that the błogosławieństwo dla tego world can know świata. our God. Ale żeby świat znał So that naszego he Boga. can be made famous Żeby On był znany once again here on earth. jeszcze raz na ziemi. Let's sing. Zaśpiewajmy.